Fjöldahjálparstöð fyrir flóttafólk hefur verið opnuð í fyrsta sinn hér á landi. Ekkert húsnæði á lausu fyrir það flóttafólk sem von á til landsins næstu daga og getur það sofið á beddum í hjálparstöðinni að hámarki í 3 sólarhringa. En hafa engar skýrslur verið teknar af þremenningunum sem sitja í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á manndrápi í Ólafsfirði í fyrrinótt. Kona hins látna ein þeirra sem í haldi. Nemendur menntaskólans við Hamrahlíð krefjast þess að skólastjórnendur verndi þolendur kynferðisofbeldis innan skólans betur. Hávær mótmæli hafa verið í skólanum síðan í gær. Einstökum náttúruverðmætum verður raskað að stórum hluta á óafturkræfan hátt ef umdeild virkjun í Hverfisfljóti verður að veruleika að mati Náttúrufræðistofnunar Íslands. Eldflaug Norður-Kóreumanna var yfir Japan í 1 mínútu í morgun áður en hún lenti í Kyrrahafi. Talið að þetta sé lengsta tilraunaskot Norður-Kóreu. Flaugin fór 4500 km. Komiði sæl. Rauði krossinn opnar fjöldahjálparstöð fyrir flóttafólk í kvöld. Unnt verður að taka á móti alltaf 150 manns, en ekki gert ráð fyrir að fólk verður lengur en í 3 sólarhringa. Sveiðstjóri hjá Rauða krossinum segir brýnt að fleiri sveitarfélög opni dyr sínar fyrir flóttafólki. Það var nóg að gera í Borgatúni í dag í fyrrum húsakinnum vegagerðarinnar. Unnið var að því að breyta skrifstofum í bráðabirða svefn aðstöðu flóttafólks og þrífa. Hér erum við að opna fjöldahjálparstöð fyrir flóttafólk sem að koma til landsins og ástæðan sú að það skortur á úrræðum á vegum hins opinbera og hér er áformað að fólk geti verið í svona alltaf 3 sólarhringa þangað til það fer í önnur húsnæðisúrræði á vegum stjórnvalda eða sveitarfélaga. Hverjir munu koma hingað? Það eru þeir umsækjendur alþjóðlega vernd sem koma til landsins. Það má búast við því að meiri hlutinn verði frá Úkraínu. Fyrst fer fólk og skráir sig í miðstöðunni við Egilsgötu í Reykjavík og svo kemur það í Borgartún. Þar eru beddar, teppi og sálrænn stuðningur. Þetta er sögulegur dagur því aldrei áður hefur opnuð fjöldahjálparstöð fyrir flóttafólk á Íslandi. Og í þessu gamla húsnæði vegagerðarinnar verður hægt að taka á móti 100 til 150 manns á 2 hæðum og hér er fjöldin allur af herbergjum. Fyrir rétt rúmum hálfu mánuði var fjöldahjálparstöð ekki á dagskrá. Og við ætlum ekki að opna fjöldahjálparstöð. Já, þetta er því niðurstaðan. En við náttúrulega gerum okkur best og munum hlúa vel að fólki hérna þessa 3 sólarhringa eða svo sem fólk verður hjá okkur. Tilraunir stjórnvalda til að finna flóttafólki á húsnæði hafi ekki dugað til. Ekkert hafi fjölgað í hópi þeirra sveitarfélaga sem bjóða húsnæði og eru þau aðeins 3. Fleiri hafa sótt hæli hér í haust en búist var við. Svo bara var það svona ljóst kannski í gær og gærkvöldi og svo bara í morgun að þetta úrræði sem að þarf að setja á laginnar. Hvenær gætu þið byrja að taka á móti fyrsta fólkinu? Það gæti bara verið með kvöldinu eða á morgun. Fólkið sem tengist manndrápsmálinu í Ólafsfirði aðfaranótt mánudags á sér sögu hjá lögreglum og íbúar kannastu ógnandi hegðun af þeirra hálfu. 3 eru í gæsluvarðhaldi vegna málsins. Ólöf Rún Erlendsdóttir fréttamaður í Ólafsfirði. Nú, Ólöf, hvað nýtt að frétta af rannsókninni? Já, við ræddum við Arnfríði Gígju Arngrímsdóttur aðstoðar yfirlögregluþjón hjá rannsóknardeild lögreglunnar á Norðurlandi eystra í dag. Þá gat hún ekki veitt frekari upplýsingar rannsókn málsins aðrar en þær að allt gengi að sinn vana gang og eftir þeirra verklagi. Hún gat ekki veitt upplýsingar hvort að skýrslutökur hefðu farið fram yfir fólkinu en né hvort að þau væru öll í haldi af sömu ástæðu þar að segja hvort að þau væru öll grunuð að hafa átt þátt í bana mannsins. En þótt lögreglan vilji í raun lítið gefa upp Ólöf Rún, hvað vitum við í raun að vera á þessu stigi? Við höfum upplýsingar að það hafi ekki verið teknar skýrslur af fólkinu en þau hafi ekki verið í ástandi til þess í gær. Það flýgur rannsóknarlögreglumaður frá Akureyri suður á morgun sem tekur væntanlega af þeim fyrstu skýrslur í fangelsinu á Hólmsheiði. Það samkvæmt okkar upplýsingum
Já, það gæti hafa spilað inn í það að þau hafi öll verið úrskurðuð í gæsluvarðhald að þau hafi ekki verið í ástandi til þess að það eru teknar að þeim skýrslur í gær og við höfum upplýsingar að fólkið hafi nokkra hríð verið í töluverðri óreglu en við skulum líta yfir málið frá byrjun. Samkvæmt heimildum fréttastofu voru minnst fjórir staddir í íbúðinni við Ólafsveg í Ólafsfirði, hinn látni, kona hans og annað par, aðfararnótt mánudags. Lögregla var kölluð á vettvang þá á þriðja tímanum en þá voru tveir særðir í íbúðinni, einn maður og ein kona. Endurlífgunar tilraunir á manninum báru ekki árangur og var hann úrskurðaður látinn á staðnum og banamein hans sagt vera áverkar eftir eggvopn. Konan sem einnig hlaut áverka þessa nótt var flutt á slysadeild til aðhlynningar. Fjórir voru handteknir vegna málsins í gær en einum þeirra sleppt skömmu síðar. Tvær konur og einn karlmaður voru í gær kvöld úrskurðuð í gæsluvarðhald þangað til á mánudag. Þau voru flutt í fangelsið á Hólmsheiði í dag. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur lögregla áður haft afskipti af fólkinu sem í gæsluvarðhaldi. Íbúar á Ólafsfirði sem hafa gefið sig á tal við fréttastofu segja að einhver þeirra hefðu lengi sýnt af sér ógnandi hegðun og átt í deilum áður sín á milli. Bæjarstjóri Fjallabyggðar sagði í gær að málið snerti allt samfélagið hér og sveitarstjóri Skagafjarðar sendi íbúum samúðar kveðjur í morgun. Við ræddum í dag við fulltrúa frá áfallateymi Rauðakrossins en þau sendu fulltrúa hingað norður í gær á kyrðarstund í Ólafsfjarðarkirkju. Það var nokkuð vel sótt og ekki sömu aðilar og voru að koma yfir daginn en kirkjan hafði verið opin yfir daginn og þangað gat fólk leitað eftir salanum stuðningi. Þegar að svona atburðir verður að þá verður mikil sorg og hræðsla og það sem að við gerum bara að veita stuðning og svona segja fólki frá við hverju það má búast svona næstu daga bæði andlega og líkamlega og bara vera eyra og vera hlusta og veita hlýju og stuðning. Já, við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með framvindu rannsóknarinnar næstu daga en segjum þessu lokið í bili héðan frá Ólafsfirði. Takk fyrir það, Ólöf Rún Erlendsdóttir fréttamaður í Ólafsfirði og við snúum okkur þá að öðru. Landsvirkjun þarf í fyrsta sinn að hafna viðskiptum við erlenda orkukaupendur. Orkukerfið full nýtt og annar ekki meiri eftirspurn. Þetta kom fram á haustfundi fyrirtækisins í dag. Megin áhersla verður lögð á að anna eftirspurn eftir raforku til innlendra orkuskipta. Fyrir þremur árum var offramboð á orku í Evrópu en nú leita fyrirtæki hingað. Stóriði og sæstrengur eru ekki á dagskrá. Já, við sjáum það að orkukrísan í Evrópu gerir það verkum að bæði núverandi viðskiptunar okkar keyra alveg afkostum fullnýta samninga sína, vilja jafnvel hagraði sínu rekstir og kaupa eitthvað smávegis að meiri orku. Og síðan erum við að sjá mjög mikið af nýjum fyrirtækjum sem við þurfum því miður að flestum að gefa afsvar. En við þurfum hins vegar að segja nei við önnur verkefni, til dæmis allar nýja stóriðu, hún rúmast ekki innan okkar verkefna. Og líka erum við að segja að við teljum ekki rétt núna að fara í útflutningu orku, til dæmis með rafelsneti. Þetta eru einbeitt okkur að rafelsneti fyrir íslenskan markað og sama einnig að sæstrengur sé ekki á dagskránni núna þegar orkan ekki til staðar. Og áfram af orkumálum, náttúruverndarsinni segir að fyrirhuguð umdeild virkjun í Hverfisfljóti í Skaftafellssýslu sé of stór fórn fyrir of lítið. Landeigandinn segist hafa fylgt lögum og reglugerðum út í það ítrasta. Hér við Hverfisfljóti landi Dalshöfða vill landeigandinn reisa virkjun. En ef hún verður að veruleika verður umtalsverðum einstökum náttúruverðmætum raskað að mati Náttúrufræðistofnunar Íslands að stórum hluta á óafturkræfan hátt. Þetta verður náttúrulega allt annað land. Ég held að þetta verði ekki svipu hjá sjón. Þetta of stór fórn fyrir of lítið. Álit skipulagsstofnunar var mjög neikvætt. Breytir það ekkit forsendunum fyrir því að virkja þarna? Já, þetta náttúrulega bara það sem að maður lagði upp með þegar þú þurfti að fara að fara í umhverfismatið. Það bara að fara eftir þeim lögum og reglugerðum sem í landinu. Það hefur maður fylgt.
út í að ídrasta. Virkjunin innan við 10 megavött og þarf því ekki að fara í gegnum rammaáætlun og fyrir Alþingi. Önnur slík virkjunarhugmynd einbúa virkjun í Skjálfandafljóti. Hún myndi færa landeigendum á Kálfborgar á tekjur. Stór aðveituskurður myndi skerast í gegnum túnið fram að við bæinn. Hvernig líst þér á þennan mikla skurð sem að hér á að koma? Hann hefur sína ókosti fyrir hér tún bletti aðeins en ekki það gerir jörðinu ekkert óbyggilega fyrir það. Þetta náttúrulega bara rétt fyrir ofan Goðafoss sem friðlýstur. Þetta bara breytir verulega ásýndinni líka í dalnum. Fjallað verður virkjanirnar sem ekki þurfa að fara fyrir Alþingi í kveik í kvöld klukkan 8:05. Af hverju þarf ég að fara sömuganga og nauðgarar? Spurningar á við þess að hafa verið uppi á veggjum menntaskólans við Hamralíð síðan í gær. Mikil ólga ríkir meðal nemenda og hávær krafa uppi að stjórnendur skólans stígi fastar til jarðar til að vernda þolendur kynferðisofbeldis í skólanum. Mótmælin hófust með blöðum sem hengt voru upp víðsvegar skólan í gær. Með spurningum á borðið af hverju þarf ég að fara sömu ganga og nauðgarar. Valdís Katla Sölvadóttir, nemandi við skólan, segir að mótmælin hafi fljótt stigmagnast eftir það. Eftir það kom bara heil bylgja og svo kom málið með speglana og það bara allir þolendurnir fóru bara að standa saman hérna í þessum skóla og sína að það ekki verið að hlusta okkur. Valdís Katla segir óásættanlegt að þolendur þurfa að sitja kennslustundir með gerendum sínum og mæta þeim á göngum skólans. Þetta mjög persónulegt mál og það svo mikil reiði sem byggist upp og svo mikil að sjá að þetta sé ekki réttlátt og þetta sé þannig að það sé ekki hlusta á krakka sem vilja bara komast hjá því að vera með gerendunum sínum í tíma. Rúmur mánuður síðan nemendur við Fjölbrautaskóla Suðurlands gerðu háværa kröfu að skólastjórnendur þar tækju betur á nauðgunarmáli innan veggja skólans. Una Ragnarsdóttir, varaforseti nemendafélags menntaskólans við Hamrahlíð, segir að líta verði á málið í stærra samhengi. Það bara ótækt að þolendur kynferðisofbeldis mæti aðgerðaleysi frá stjórnendum á bæði í skólastjórn, ráðuneytinu og ríkisstjórn. Hvað menntamálaráðuneytið að gera til þess að aðstoða skólastjórnir og nemendur í þessum málum. Hvar eru viðbragðsáætlanir sem búið að gera ákall eftir og búið að bíða eftir lengi. Hvernig þetta gera skólan öruggt umhverfi fyrir þolendur og styða við baki á þeim til að þeir geti fengið að stunda sitt nám í friði. Stjórnendur skólans gáfu ekki kost á viðtali en sendu frá sér yfirlýsingu þar sem þau segjast líta kynferðisbrotamál alvarlegum augum. Óháður fagaðili hafi verið fenginn til ráðgjafar og unnið verði samkvæmt aðgerða áætlun skólans í þeim málum. Nemendur ætla að ganga út úr kennslustund klukkan 11:50 til að halda mótmælunum áfram. Útlit fyrir að loðnuvertíðin í vetur verði minni en vonir stóðu til. Eftir nýjustu mælingar leggur Hafrannsóknastofnun nú til að kvótinn verði 218.000 tonn en fyrir mælingar bentu til að kvótinn yrði næstum tvöfalt meiri. Loðna skilar tugum með milljarða í þjóðarbúið þegar hún á annað borð finnst og gefin út kvóti. Á hverju ári bíða útgerðir spenntar eftir því hve mikið finnst af loðnu og í fyrra gáfu mælingar vonir stóra 400.000 tonna vertíð. Verri gekk að finna hana í síðustu mælingu og því leggur Hafró til að upphafskvótin verði aðeins 218.000 tonn. Það aðeins fjórðungur af síðustu vertíð. Það jákvætt að fá þó allan þessar heimildir en eins og unglónu mælingar litu út fyrir ári síðan þá var ekkert óvelt að við varum með væntingar meira að við vorum með þriðju hæstu unglónu mælingu frá 1980 á bakvið þessa verti þannig að fýlitum til er þetta minna við vonumst til en samt mjög jákvætt að maður skoða bara síðust ár sem að hafa sum hver verið loðnulaus. Gunnþór reknar út að ef næst að vinna loðnuna í verðmætustu flokkana, gæti vertiðin samt orðið ágætt og skilað 30-35 miljörðum króna. Mögulega gengur svo betur að finna loðnuna þegar aftur verður mælt í vetur og þá verður gefin út viðbótarkvóti. Algengt að vetramælingin skili betri niðurstöðu, en ef ekki, fá íslensk skip í sinn hlut tæp 140.000 tonn. Líklega bíða þá útgerðir með veiðar, þar til loðnan fyllist af hrognum og verður verðmætari.
En tíminn til að veiða loðnu á meðan hún gengur umhverfislandið þó takmarkaður. Veiðar stöðvast þegar hún hrygnir og því getur orðið kapphlaup að ná kvótanum. Vandamálið aftur á móti þessi óvissa ef að kemur mikil aukning seint á vertíðinni þá getur verið dýrt að vera búin að liggja með skipin bundin. Stjórnvöld í Norður-Kóreu skutu flugskeyti yfir Japan í morgun í fyrsta sinn í 5 ár. Íbúum í tveimur héruðum var ráðlagt að leita skjóls. Í Aomori og í Hokkaido í norðri vaknaði fólk við viðvörunar bjöllur í morgun. Eldflaugin var í eina mínútu yfir Aomori héraði og endaði í Kyrrahafi í 3200 km fjarlægð frá Japan. Flaugin dreif 4500 km sem talið það lengsta sem flaug frá norður Kóreu hefur náð. Lestarferðir voru felldar niður tíma og sums staðar var gefið leyfi í skólum í dag. Stjórnvöld í Suður-Kóru, Bandaríkjunum og Evrópusambandið hafa gagnrýnt skottilraunina harðlega. Hún talin svar við heræfingum Suður-Kóru, Bandaríkjanna og Japans að undanförnu úti fyrir Kóreuskaga. Country drottningin Loretta Lynn lést á heimili sínu í Tennessee í dag, 90 ára að aldri. Hún hlaut fjölda verðlauna fyrir tónlist sína en var umdeild í fyrstu. Loretta Lynn var sannkallaður brautryðjandi í country tónlist í Bandaríkjunum. Hún var umdeild í fyrstu og voru sum laga hennar bönnuð í útvarpi. Textarnir þóttu fjalla of hispuslaust reynslu kvenna af kynlífi og framhjáhaldi. I would write about my life and what was going on around me right at the time and how I was feeling and how some of the other girls were feeling out there. So I tried to write for us all, you know. Þrátt fyrir það skaut henni fljótlega upp á stjörnuhimininn. Hún gaf út 60 breiðskífur og hlaut fjölda verðlauna fyrir tónlist sína, þar á meðal þrenn Grammy-verðlaun. Árið 1980 kom út kvikmynd byggð á sjálfsævisögu Lynn, dóttir kolanámumannsins, sem jafnframt heitið á einu af hennar vinsælustu lögum. Lynn ólst upp í sárri fátækt í Kentucky, gekk í hjónaband aðeins 15 ára og eignaðist 4 börn áður en hún hóf tónlistarferilsinn. Hún eignaðist alls 6 börn, 2 þeirra eru látin og eiginmaður hennar lést árið 1996. Haraldur Þorleifsson, sem varð milljarðamæringur þegar hann seldi fyrirtæki sitt til Twitter í fyrra, reynir bráðum fyrir sér á nýjum vettvangi þegar hann gefur út sína fyrstu sólóplötu. Haraldur hefur stundum kallað sjálfan sig ríkakallinn í hálfkæringi enda þekktur fyrir að vera skattaprins, næst launahæsti Íslendingurinn í fyrra og fyrir að byggja hjólastólarampa landið. Á yngri árum var hann virkur í tónlistarlífinu og hefur nú snúið sér aftur að því. Fyrsta sóloplatan The Radio Won't Let Me Sleep að koma út, fyrsta smáskífan væntanleg nú í nóvember. Það mjög svona persónlegt að búa til tónlist, persónlegt að skrifa texta og syngja sína eigin texta. Það getur verið mjög svona afhjúpandi, það erfitt að fela sig á bak við eitthvað annað, eins og með fyrirtæki eða með hvað sem ég annað hefur að gera. Það erfitt að vera dæmdur þegar mér berskjaldar. Og hvernig líður þér þá að vera að gefa út heila plötu? Ég reyna bara ekki að hugsa of mikið það. Það svona mjög spennandi er að heyra hvernig móttökurnar verða, sko, þegar er ekki endilega tengsl við, sko, hver gæn er, sko. Það er bara, þú veist, þú heyrir bara eitthvað lag og ég er alveg spenntur að heyra hvað gerist þá. En, þú veist, það er ekki að neita því að röddin er einstök og það er eitthvað heillandi við þetta sond, sko. Margaret, the sun in your hair. Makes it impossible not to stay. Og það verður nánar rætt við Harald í kveik klukkan 5 minútur yfir 8 í kvöld.
En Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að halda áfram að fjalla veika eða slasaða Íslendinga sem eru fastir á sjúkrahúsum erlendis. Við fjöllum mál Gísla Finnssonar í gær. Hann er ekki sá eini sem er í þessari stöðu. Sigurður Kristinsson er 71 árs gamall Akureyringur. Hann fekk heilablæðingu á Spáni í miðjan ágúst og hefur verið fastur þar síðan og fjölskyldan er að reyna að búa undir það að koma heim en það lítur út fyrir það að kostnaðurinn sem lendir á þeim hlaupi á milljónum króna. Ræðum við dætur hans og svo ræðum við líka við Maríu Heimisdóttur forstjóra Sjúkratrygginga Íslands hvers vegna þær greiða ekki flug fyrir sjúklinga heim. Spennandi að fylgjast með því. Takk fyrir þetta Bergsteinn og Kastljósið á eftir. En það er það verið. Það er blástur og úrkoma í kortunum fyrir flesta landshluta í kvöld og í nótt og hafa gular viðvaranir verið gefnar út fyrir Vestfirði, Strandir og Norðurland vestra. Það er miða fyrst sinn að mögulegum vatnavöxtum og skriðuföllum sökum úrkomum en einnig gæti færð orðið erfið vanbúnum bílum á fjallvegum sökum hríðarveðurs. En það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir þau mál að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Sigurður Örn Ragnarsson sem á sunnudag var fyrstur Íslendinga til að vinna alþjóðlega keppni í járnkarli segir það hafa verið stórkostlega tilfinningu að klára keppnina að þetta var hans fyrsti járnkarl. Þetta var eiginlega svolítið ólýsanleg tilfinning. Einar Jónsson þjálfari fram í úrvalsdeild karla í handbolta var í dag dæmdur í einsleiksbann vegna ummæla sinna eftir jafntefli FH fram á fimmtudaginn var. Og Ísak Snær Þorvaldsson framherji Breiðabliks og 21 árs liðs karla í fótbolta á leið til norska stórliðsins Rosenborgar. Hann fór til Þrándheims í dag. Íþróttir eftir andartak. Og við ætlum að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Fjöldahjálparstöð fyrir flóttafólk hefur verið opnuð í fyrsta sinn hér á landi. Ekkert húsnæði á lausu fyrir það flóttafólk sem von á til landsins næstu daga og getur það sofið á beddum í hjálparstöðinni að hámarki í 3 sólarhringa. En hafa engar skýrslur verið teknar af þremenningunum sem sitja í gæsluvarðhaldi vegna rannsóknar á manndrápi í Ólafsfirði í fyrrinótt. Kona hins látna ein þeirra sem eru í haldi. Nemendur Menntaskólans við Hamrahlíð krefjast þess að skólastjórnendur verndi þolendur kynferðisofbeldis innan skólans betur. Hávar mótmæli hafa verið í skólanum síðan í gær. Einstökum náttúruverðmætum verður raskað að stórum hluta á óafturkræfan hátt ef umdeild virkjun í Hverfisfljóti verður að veruleika að mati Náttúrufræðistofnunar Íslands. Eldflaug Norður-Kóreumanna var yfir Japan í eina mínútu í morgun áður en hún lenti í Kyrrahafi. Talið að þetta sé lengsta tilraunaskot Norður-Kóreu. Flaugin fór 4500 km. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og það koma. Íþróttum veðri Kastljósi og svo kveik. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.